gortoz 'noc'h. Mat an traoù? Penaos 'oa vakañsoù? Oh, nul eo bet. N'on eus ket kalz a tra. 15 ti eo en ul Goude on eus kemeret ar vag evit mont e Tahiti ha goude edon en pempvet villa e Hawaï. Me 'meus graet lan a draoù fiskal. Foar Pluvigner em eus prenet huilhañ. On bet er c'hoad, ne oa loened ebet. Ha tapet 'm eus ur boskard, goude on chomet er gêr. Nag a chañs! Oh ya, sur 'walc'h, vakañsoù ken plijus betek gellat biskoazh. Ah, soñjoù 'peus Juliette pa'z oc'h bet 'barzh ma zi da gousket? Ah ya, deus ur ramen ma prevezioù. Trugarez, allez dame. Mann bet. Ha neuze Liam, kollet en deus o skipailh c'hoazh? Haha, met ne c'hellont ket lâr hon eus gounit rak n'hon eus ket gwelet c'hoari. Ah ya, klevet em eus komz e voe kollet ar skipailh enep Bedin e Baden-Baden e leur da vont da Vaden. Kalvern petra, anavezet eo memestra. Sellet oc'h penaos prenet? Oh, ur Flavit! A ya d'ar Flavital? Pas war, met hini zo bet neuze sonenn dirak mizi hag evet ar bamenn e teskeng. Startet eskeng sonenn, get piv e tesker? Ho peus ket klevet netra, Gataline. Selaouet Yann peogwir un ton. Ya, n'eo ket fall, met labour 'vo c'hoar, me gred. Ya, met me zo just edan krog engeti, ben ar ble vo gwell. Ben ar ble, met ne vo ket mui neutchen. Gwelet 'peus ivez ar re c'hwervet ar bloaz-mañ ken nul int! Dreist-holl ar c'hwervet mou. Morse, biskoazh 'm eus gwelet un dra seurt. Oh ya, dipitus eo. Petra hon eus graet? Perak int ken nul? En em c'houlenn a ran bemdez hag n'ouzon ket, ne welan ket e-men emañ an dalc'h hag setu. Ur soñj zo 'm eus. Marse 'm eus ar memes soñj. Ur robot! Peseurt klas lakaat ar robot? E c'hoarvet mouk neuze, rak pegen paket omp ganto. C'hoarvet mouk. Ah ya, hag ouzhpenn gant ar c'helenner ken droch a gelenn e c'hoarvet mouk. Mennozh mat. Ya. Hag ar pezh-c'hoari e voe... Oh, Kleavin, am eus ket bet en ur biskoazh. Non, alleu, klask an eno ar skolaj, klask ran ar c'hoari mouk. Ar merc'hed mouk? Ar re ru zo d'Erlein, ar re duenn zo d'an diaz, ar re orañjez zo d'an diaz, hag ar re mouk? Oh, mais ma c'hlas, re duenn. Allez, bonne gagnant. Setu ar skolajadez nevez. Jentil e seblant bout. Dieu e vo. Demat ha donemat d'hor meuzol, meuzol daine. Neuze un nebeud reolennoù. Deut jotañ, eured d'hor gouiet e prestan un hanterenn. Goude eured d'hor gouiet ema daim ur c'henel ha ne prestan ket netra. Àr-lerc'h ma peus afer sikour ne c'houlennot ket ganin. Sklaer eo? Ya. Peus ket a skrian da prestan din? Setu, gwarnetomp ar karot. Ok. Sellit, petra an den tredan er-maez hag estonenn. Oh, iskis, Albert Animator. Ya, me gave ivez emañ ar penn iskis gant daoulagad itrikus. Degemer evit n'eus forzh piv er c'hlas-mañ. Ya, sellit, c'hwi. Goapaus met diwallet, deut amañ evit ober droug deomp, me zo sur. Morse n'eo ket netra. Peseurt levr ho peus choazet? Ul levr a-ziwar an teknologi. Ba petra zegouezhet ganeoc'h? Netra, netra, netra. Piv a gomz evel-se? Ur c'hoari eo? Iskis, komz a ra evel ur robot diskarget. Ma breur en unan. Ur robot? Ya, hag oc'hpenn tra war hini ma vreur a zo skrivet on ha off. Ma klaskomp ar boutañs? Petra eo ret klask ober? Netra ne grede oer ur robot. Met Kerevern petra? Kollet peseurt gartenn? Emaon o, kar, o tiskuizhañ peger monsieur kousket kalz. Neuze, doc'htu kaer e vo savet un test ganeoc'h. Ur rec'hskrivadenn. Ur skridaozadenn. N'eus peus o c'hardeur evit sevel ho pennad? A-ziàr ho maligorn, ur faotehañ, bout lodek bar ur redadeg. O c'hardeur e trawalc'h a vo. Kroget eo. Ah, pas. Ar sizhun tremenet hon eus strivet diwar ur velrouedenn doa da treuziñ ar marvorioù. Bremañ, ur maligorn, a-benn ar c'hoazh. Petra vo? Ur touseg en doa da vont prezidant. Ya, dure. N'eus forzh petra. Un touseg hag a faote dezhañ bout prezidant. Oh, mais setu o soñj a-feson! Oh! Ya? Achu ganin. Met penaos 'peus graet? Achu, me 'meus chomet kroget. N'eus ket ganin ma c'hreion ha ma follenn. Hag hi, achu diouti, penaos deus graet? N'ouzon ket, ya. Bet de skriver roman den difereñañ ha den bannañ, sellit. Mais re zoe. Biskoazh n'em eus ket gwelet ur skolajiad e labour ken founnapl. N'eo ket me ya buan, c'hwi ur difon. Trawalc'h gant ar plac'h iskis-mañ. Ober a ra pep tra dulloc'h eget eñ hag int ma rog hor penn. N'eo ket c'hwi an dull, an hini dullañ, me eo. Me ar din bemdez. Ah bah blach eo keren, me eo. Oh, ar stammenn nevez ho peus. Non, chañchet 'meus an amiral Wegleb. Ah bah man. Unan pe gentoc'h-penn. Ar mintin-mañ he deus redet tro an dachenn er c'hof Degeilen, ha me ur bochad. Ha klevet ho peus gouniet he deus kenstrivadeg The Voice, Kan ar Bobl, un Eurovision, ur starad, souezhusat abadenn a-stroll. Du Ya, du Dihanet bugale, bet aketusoc'h rak savet ho pennad a-feson hor maligorn e kemer perzh 'ba hor redadeg hire hag Ster-de-Vo. Hag beet fur. Gwelet 'peus ar pezh emañ-hi o evet? Chukavalo pe youl? Ne ya ket mat ganti? Youl reflusker emañ? Biskoazh 'm eus jouet an dra-se. Ridadeg. Ya, en sixième. Ya. Allez, allez, Gilbert, allez, Bertha, allez. Ah, met gortoz. Posubl eo debriñ ar maligorned ebet 'meus unan dezhañ. Petra eo ar c'hleuzpe dija evit ar saoz? Ne ouian ket mui. Amañ ni eus e-bar. Ya, dure. Ya, hag an chinon. Oh ya, dure. Gortoz, skriv eo. Ha leun ivez, ouais. Ya, ya, Neuze P, amann. David, deomp da evañ dour mar plij. Ya, ket. Te zo e-barzh. Oh, iskis. Ur valizenn. Te vont da diskouez da Mael. Sell, Mael, Mael, sell d'ar pezh 'meus kavet. Oh, ur valizenn. Gouzout a rez petra zo e-barzh? Pa, ret vo gwelet bazañ e-barzh an neñv. Ah ya. Bon, mañ kenderc'h a ran. Labourat se. Petra eo? Il avait une télé de cul. Ya, non mais... Diboat. Skis. Putain, skis. Robot. Petra eo? Se zo evit ur robot ya. Kar ur torn robot. Oh ya, ya. Oh, petra eo ivez? Petra 'm eus kavet? Ur bouton on-off zo war e chouk. Oh, dibouz. Ur gwir robot. Ya. Mais piv eo 'ta? T'as le soñj. Ba Zouzou, skrivet eo. Zouzou, piv eo? Ya. Zouzou, ur plac'h iskis. Ya. Ya. Sur war un den eus deuet neuze zo. Ya. Ya, iskis eo. Gant ar stand eus kavet e c'hellfemp treiñ ar robot e vekanik d'ober kafe. Ah ya, ur greg. Pe ur vekanik d'ober jus orañj. Setu da'm soñj e chom. Achuet. Fiskal, Marine-Bro! Je suis kaval. Pil a redain ya d'ober un test dre gomz bremañ. Pil a redain pegourz oe ganet Gengis Khan. Ur banne suk obo, ur banne suk opo, ur banne suk opo, ur banne suk opo, ur banne suk opo, ur banne suk opo.